Lakhai 24 Deopani constituency kaparlo Lakhaini Halokhowa arong arat lapen school osomar atum chingrumsi sodak pen tovar aputhak kachesong padopon. Kachesong pon nangkok atheke Borpathar Tea Estate ahemphu Modhu Sadhya Marwari abang Lakhaini Halokhowa arong akacheleng atovar kenangkok pon thekthelo pu ajoinesi kachesong pado nangkok pusi hadak arat atum pen chethan ponthu. Lakhaini Halokhowa kacheleng atovar along amatsi sa rong vansi sa rong ke-e JCB pen tovar kepahut asaisi klemponlo. Bangso ajoine haladak school osomar lapen hadak arong arat atum ningduk chepaklang. Labangso arong along kadokave school humthom do, lake LP school, ME school, high school anta do. Lahai matha thisi tovar kepangno asaisi klemrong pusi alanglitum ahin pen than ponthu. Lasonsi school kedam kevang osomar atum sitame barla apor ahut pute langdun langplet inghan kedong pon lokloksi school kedun kevang pusi alanglitum pen than ponthu. Laso birta arjulongsi Bokajan Civil SDO pen sitame adim aklong an palidunsi hadak arong arat lapen school osomar atum pen chingki chethan asai padopon. Rongagora pen birta pangdapon Lawrence Lekthe, News 24, Karbi Anglong. আমি ৰাস্তাৰ বাবে ওলাই আহিছোঁ। ইমান কম যে ষ্টুডেণ্ট। আজি ষ্টুডেণ্ট কম আহিছে, সেইবাবে আৰু। তো আমি ৰাস্তাৰ বাবে ওলাই আহিছোঁ, ৰাস্তাৰ বাবে বহুত অসুবিধা হয়, সেইবাবে আমি আজি ওলাই আহিবলগীয়া হ'ল। আমাৰ এইখিনি ৰাস্তাটো কেতিয়াও বনাব নোৱাৰি, বনালেও মালিককেইজনে কি কৰে, ৰাস্তাৰ মাজে মাজে কাষে কাষে আপোনাৰ গছ পুলি ৰুই দিয়ে, তাৰপিছতে নলা খান্দি দিয়ে। তাই সেইটো নালাগে, আমাৰ ষ্টুডেণ্টৰে হওক, শিক্ষকসকলৰে হওক, বা বেমাৰী মানুহৰ কাৰণে হওক, গাড়ী এখন যাব নোৱাৰে। তাৰোপৰি মানে যদি মানুহে, ৰাইজে যদি বা ষ্টুডেণ্টে যদি ৰাস্তাৰ বাবে প্ৰতিবাদ কৰি ওলাই আহে, তেন্তে তাই কি কৰে, ফটো মাৰি এই দুইটা আনিলে। আৰু কোনোদিন মানে ৰাস্তাৰ বাবে মানে কেতিয়াও তাই মান্তি নহয়। সেইবাবে আজি আমি ইয়াৰ বাবে ওলাই আহিবলগীয়া হৈছে। যদি বেমাৰী এজন যদি কোনোবা মৰিয়ে যায় নহয়, তথাপিও মানে এম্বুলেঞ্চ এটা যাব নোৱাৰে, বেলেগ গাড়ীও যাব নোৱাৰে, এম্বুলেঞ্চো যাব নোৱাৰে। বেমাৰী মানে মানুহটোক নেশ্যনেল হাইৱেলৈকে লৈ আহিব লাগে। আৰু ষ্টুডেণ্ট যদি বৰষুণ দিয়ে, ষ্টুডেণ্ট যাব নোৱাৰে। ষ্টুডেণ্টৰ কাৰণে কিমান কষ্ট হয়। তাৰোপৰি শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী বাইক লৈ আহে, গাড়ী লৈ আহে, তাহাঁতে যাব নোৱাৰে, ইমান কষ্ট হয়। কাৰণে আমি আজি ৰাইজে হওক, ষ্টুডেণ্টে হওক, Dak arat atum lapen student atum akesung alamthe ke lapuson henlo je arve are kejang ahut barikha apor hulo pute kedam kevang sungpik. Lapen isi bagan do, labang ke Borpathar Tea Garden. Labangso tea garden amalik atum abang ke labangso atovar abang ke chehalat longle pusi ningjelo. Lapen batai batai sitame alanglitum kekham ke asol do. Lapen sa arong lason ke-e thangta ave. Labangso atovar aphan nelitum kedamtang ahut tame amalik aphan ta thanlo. Ta than pen sitame alangli kekroikre lapen isi atovar do. La alang factory do, factory under do. Ta hapu pen le dam pusitame rat atum aphan amalik ba theklonglok pulo tangte alangliphan theklonglo pen suntuk dangji. Lapen kaprek kaprek gari kedamji aphan ta alanglitum padam longle, permission en nangji lason. Ako lapu pen kedamji aphan sitame rat atum akesung National Highway pen keponji, hospital ponji pulo tangte lapu nang katebok abang ke gari motor 108 sitame padam ta un-e, lapen non rong asor atum methangsi tovar chepanlo, lapen tovar ta aphrang pen akedotang pulo, amatsi ningkan thom phli pen chepalo, non pool sitame paklolo. Ladak ta thang alam ave. Lapen neliphan sitame pu birta nangpalelo, amatsi vang-ikre tha pusi neli sitame vanglo, langlo, ahoklo, sa arong so mokha vangsi ke-eji aphan alanglitum bor-ilo. Lapen JCB sitame penang an kehutpon lason theklong. Lasi JCB kehut ta tovar pen alamthe abang ke 5 foot 6 foot kepaharno. Pulo tangte laso tovar along mo gari motor ason ba cycle pen ason ba ta pake pahut pran mo lake kiklolo pute ladak abang akesung kethanpo. Lasonsi alangli one man.